Bankada governu lamenta komunidade iha munisípiu kontinua halerik ba bee moos. Iha reuniaun plenária segunda ne'e, deputadu sira husi bankada governu preokupa ho komunidade sira iha munisípiu ne'ebé kontinua halerik ba bee moos. Nune'e sira-nia parte husu ba TLP atu rezolve kestaun ne'e, tanba bee moos sai nu'udar fatór determinante ba vida umana. Reprezentante povu sira hato'o kestaun ne'e bazeia ba vizita fiskalizasaun ne'ebé komisaun parlamentár sira hala'o iha semana kotuk ne'e. Iha suku ida Kiribas ne'e, ne'e iha kedas estrada boot, husu para be ETL oinsá atu haree took bee moos, tanba kuaze dala hira ona sira bá identifika bee-matan oinsá atu dada bee moos, maibé difisil uitoan atu hetan tanba bee moos ne'e só iha liu fali parte sa'e ba Laclubar nian ne'e, sira tulan, mak foin hetan bee-matan ida-ne'ebá, maibé nia volume ne'e ki'ik. Hato'o mós ba Vise-Ministru atu bele enkamiña hela asuntu ida-ne'e ba BTL para bele hadi'a sistema balu para ita-nia komunidade sira labele laran moras, fuan moras ba situasaun ne'ebé mak iha. Vise-Ministru Asuntu Parlamentár Adérito Hugo rekoñese ezisténsia BTLP no mós EDTLP sai nafatin preokupasaun públiku kona-ba dezempeñu servisu, tanba ne'e governu iha ona planu atu reforma EP ho IP sira, hodi hadi'a dezempeñu ba instituisaun hirak ne'e. Mas depois de ezisténsia nian, to'o ohin loron ita sei rona nafatin kuaze loroloron deskontentamentu hosi públiku. Liuhosi señór deputadu sira, ou diretamente hosi ita-nia populasaun sira lamenta nafatin dezempeñu entidade rua ne'e. BTL IP ho BTL, ou EDTL EP. Dala ida tan ha'u repete, remuneratóriu espesiál, inkomparável ho rejime jerál sira ba remuneratóriu. Direitu ba ezekusaun orsamentu espesiál, la hanesan ho entidade seluk-seluk. Sira-nia osan valór milhões de dólar mós sira deside, reuniaun deside, aprova, ezekuta. La liu hosi mekanizmu, mekanizmu ne'e komplikadu hosi rejime jerál sira. Entaun sira-nia problema iha ne'ebé, depois de ezisténsia IP ho EP sira. Tan ne'e mak imi akompaña dekretu-lei ida ba atu reorganizasaun EP ho IP sira. Fora hosi EP ho IP sira setór petróleu ho minerais ninian, vigora ona semana kotuk i governu iha 90 dias, fulan tolu atu reorganizasaun, redefinisaun ba EP ho IP sira ne'ebé eziste, atu lori haree ho oinsá hadi'a sira-nia estatutu ne'e. Problema bee moos la'ós de'it iha munisípiu, maibé iha kapitál Dili mós komunidade iha aldeia balu susar atu hetan bee moos. Luciano Amaral, Romualdo Neves, GMN.